Аксёнов Дмитрий. Номер 7, Зиеисов Артём. Номер 10, Черепанов Александр, капитан команды. Номер 11, Слобожанин Никита. Номер 14, Кошурников Сергей. Номер 15, Устьянцев Иван. Номер 17, Коробейников Никита. Номер 20, Дьячков Евгений. Без номера Бородин Александр, вратарь команды. Главный тренер команды Сергей Черепанов. Команда «Элитэч», футболки чёрные, гетры белые. Номер 16, Алхасян Карен, вратарь команды. Номер 1, Попов Даниил, вратарь команды. Номер 7, Галичанин Дмитрий. Номер 10, Алхасян Герман. Номер 11, Акперов Сахир. Номер 13, Пашковой Александр. Номер 15, Петров Александр. Номер 17, Шумко Тарас. Номер 21, Корепанов Евгений. Номер 8, Никитин Илья. И номер 18, Чудаков Артём. Тренер команды Андрей Цепелев. Матч судят. Судья Комаров Андрей, город Ижевск. Второй судья Кунц Александр, город Ижевск. Хронометрист Андреев Альберт, город Ижевск. Мяч в ворота команды «Тотос» забил Петров Александр, номер 15. «Элитрэч», первый фол. «Тотос», первый фол. Команде «Тотос» замена вратаря. Ворота защищает Черепанов Александр, номер 10. Мяч в ворота команды «Элитрэч» забил Слобожанин Никита, номер 11. Электричество, второй шуг. Тайм-аут, команда «Тотос». Последняя минута первого тайма. Мяч забил Никитин Илья, номер 8. Мяч забил Акберов Сахил, номер 11. Команда «Алетеч», первый фол. Устьянцев Иван, номер 15. Элитысь второй школа.